Uba u-x uyi-whole number, uphinde abe yeyiphi intlobo yenumber lo x? Ii-whole numbers ndikuxelele uba zii-integers ezingekho negative okanye zii-integers ezi-positive, zii-integers ezingekho negative. Ngamanye amaxesha u-whole number angakhe athethe ngazo zonke ii-integers, kodwa apha kulona umbuzo bafuna ii-whole numbers ezizi-integers ezingekho negative. Bathetha ngoo-0, 1, 2, 3 ukuya uye. Masikhe sijonge nee-natural numbers, uba xa bethetha ngee-natural numbers bathetha ngantoni. Ii-natural numbers zii-whole numbers, kodwa u-0 abambali. Bendikhe ndakuxelela uba abanye abantu bayamfaka u-0 xa bethetha ngee-natural numbers, kodwa apha bathetha ngee-integers ezi-positive okanye u-0 abambali, kodwa yena zingoo-1, ziqala ku-1 i-natural numbers. U-0 akayo natural number. Siyabona ke ngoku ii-integers, bonke abantu bayazazi ii-integers uba uqala kwii-negative numbers, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3 ukuya nokuya. Ke ngoku uba u-x uyi-whole number, ithetha uba uyi-integer engekho negative. Sifuna ukwazi ke ngoku uba uphinde abe yeyiphi intlobo yenani. U-x xa iyi-whole number ithetha uba ungawo wonke lawa manani, and la manani azi-whole numbers angala manani apha kwii-integers. Ithetha uba ubu-x uyi-whole number, u-x uyiyo i-integer. Xa ndiyibhala kanje ithetha uba u-x uyiyo i-integer, kodwa u-x akayiyo i-natural number, ngoba uba u-x ngu-0, uba u-x ngu-0 ithetha uba akayiyo i-natural number. So akayiyo ke ngoku u-x i-natural number. Sizawutsho qha uba u-x uyi-integer, u-x uyi-rational number, ngoba siyayazi uba noba yeyiphi i-whole number uyakwazi ukuyibhala njenge-fraction. U-x aphinde abe yi-real number.